Bava, ila fashion designing chi matamrarthu kada ina call center li ot sālaga tamkakhuine. Tamtheilaga. Kupailaga, kailaga. Wow. Chiva katam. Okay. Kita nong. Cho. Hey ha. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja iwui channel hili latluishitda Mister Awung Shimray, a hi fashion designer akhane, a hi fashion designer akha sāda Delhi li base sālaga pamda khaleine. Chieina aja iwui show hili adao nana kha rāmilāklo da ina ali request sālaga, kahāng hili ana mathān chuchup eina mayākhami vang kachangkhat ningshi ringphānaiye. Ara iniwui audience wui vang, viewers vang, na khalatta nana akhashida introduce sāmilu jo. Hello, yaruibing. Rimeikapta Vareli masotmili, kala ningshili, kala Meikhorngamli kachungkha ningshi, kaja hithā atam khuishoklaga, ini langchin sālaga, atam horchakda ungshungda, ajali khararchan sāngarumkhavai vang kharā vang kachungkha ningshi. Iwui amingna Wungreithing Awungshi Shimray, i hi Lungshangwui einane. Ishi chinao ngarā shini lei, ishāvāli somi. Ishi chinao ngarā shini chili shanao mati, mayarnao kathumne. Okay. Laga arui hi Delhi li base sāla leida khaleine, iwui label na Wung's Creation da zate. Okay, okay. Na nganui kachāngwui eina i fashion designer akha sāphalungra kaji kaphaning leisāla? Nganui kachāngwui einava maleimane. Kajipava fashion designer kajila matheithangmeisāmane. Kha vāda kashan kachonli interest kakā. Chi ada high school wui eina ada leirāhaine, kajipava Ukhrulli rarkhaoda, second hand thāva lokhuilaga alteration kathā kasā. Okay, okay, okay. Or chili ada awoshiwuili, or ungsonawuili machine singkazat thā chi, chili thāda tamkhuida ada interest kālāk eina da, chiwui eina rāhaine. Okay, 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 okay. Kha na thāda fashion designer akha sākhangai hi inspiration hi kachiwui eina samphangla? Nawui sākhangai ningli i sālākra kaji hi katharan kala khipāwui eina samphangla? Thāda inspiration chi atam chiliva inspiration dala hāngra ka mahāngnikhala chiva exact matheimane. Or shiliva khava high school tamkhuilaga college i Shillong eina kākhui. Oh. College kasā atam tharanli asā kazingmei. Iniva Luichangwui eina masokaoda. Okay. Ava chili tamkhuilaga Mumbai tāhaowe. Kha chi atam tharanli iva college tamsākhuila graduation sākhuiphara jihaokada. Shillong chili graduate kasākhuilaga Delhi kānao kālaga fashion designing chi tamkhuinao jine. Kha chiwui journey chi ada long process ne. Okay. Chipava akhashida asāna, asā kazingmeina Mumbai li ata tamphokla ot sāpakhila haophok tharanli. Ilila tamhaolu da hānge, kha thāda i lairik tamkhuiphara jida matamthu jine. Ngailāngda jida studies vak khila mikahaina focus sā. Focus sākahaine, yang lairik kapā vang, yang. Okay. Thākha na, nawui fashion designing hi khi institute eina tamkhuikhala? I hi Delhi wui eina INIFD da, okay, International Institute of Fashion Design da, okay, chiwui eina tamkhui. Okay, okay. Kum kayākha khuikhala nawui course hi? Iwui chi professional course da zingkum akhawuine. Okay. Khava i zingkum akhali makupsangrarmada zingkum akha tangkhai kashai pāhaowe. Kajipava i ot tamkaphok chili, i ot mangasāmrangsai, i call center li ot sālaga, tamphokhaine. Okay. Chieina iwui course hi makupsangramda zingkum akha tangkhai kashai vao. Okay, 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 okay. Chieina ara khangahān khangai banava, fashion designing katamwui challenges hi kha hāngmilu jo. Hiwui ringkashi, ringkaphā, hiwui struggles. Chikathā chi khalei chi kha hāngmilu jo. Thāda khangachā eina ithum hi ot akha sāsa jiakha, ot sāngai tharanli, haokaphokliva excitement hi sālāke. Ot kachungkha chili. Kha ila excite, tamkaphok chili excite da sāye, excite sālāke, kala challenges ina theiye kajipava. I call center li sāsāhaokida call center wui eina hailaga, tamphokhaikha iwui main sāda finance. Finance li struggle sāra kaji chi ila theivai. Chipava ila fashion designing chi matamrarthukida ina call center li ot sālaga, tamkakhuine. Chieina main sāda fees wui structure mang maningla iwui khaung khavā or materials or experiment sāki kajiwui saikora chi, ada machukvālaga saklāke. Chipava. Nana hāngda khalei kasāpa hinava, nawui shimkhurna nali mathākrarthuda na khalattana call center li ot sālaga chiwui earning china na fashion designing hi tamkhui jila? Mashungai. Okay. I hi kupailaga, kailaga, Dao, nana fashion designing katamwui thāda nawui struggle kasā, kala hiwui ringkashi ringkaphāwui maramli kha hāngmikila? Matailāk eina fashion designing tamra kaji hi, ningrin leisāhaokida iwui struggle tarākha leirai. Kajipava main sāda finance li. Ina fashion designing matamrarthukida Shillong wui eina graduate sākhuilaga Delhi li call center li zingkum matiwui chang call center li ot kasāne. Okay. Chi ot masākupranglaga i hi pheisā save sālaga fashion designing hi tamra da khikhala ningrin leihaokida call center li ot sālaga chiwui pheisā earn kasā eina i fashion designing tamkhuine. Okay. Chieina da main sāda, finance wui pongli struggle tarākha sāre. Chi ina expensive sāhaomo ya? Expensive sāhaomo kajiya, fees wui structure mang maningla iwui khaung khavā or materials wui expense kala ada experiment thā sākhavai wui ada pongli chungkha ada struggle sārai. Laga nana nawui course hi zingkum kayākha tammi? Iwui course hi zingkum akhawuine. Ina professional, fast track wui eina, professional course kakhuine. Okay. Chili kha i hi zingkum akhali makupsangramne kajipava i call center li ot sāsāhaokida, haokaphok chili iwui class hi kha skip sāhaine. Chipava i ot sāmamanlaga chutti atamli class vālaga i ot sāsāhaokida direct tangailaga matam, tangailaga katam maningne. Chieina kha skip sāhaokida iwui hi zingkum akha chi akha tangkhai vālaga da. Okay. Ot chieina i makupsangramra ji theida ot chi tangailaga. Thākha na hi call center li zingkum kayākha shikha sākhala? Zingkum matiwui chang. Zingkum mati nana call center li sālaga fashion designing hi ungtam jida lei ya? Okay, mati okay. Kana khaya da, matiwui changna da. Nana fashion designing wui course hi tamkupailaga, nawui first ot kali sāphokla? I hi hunkhawui vang intern wui vang mayangwuili kachāng khani shikha intern khui. Laga, asā kazingmeina hoda. Awuili zingkum khani, awuili ot tāsai. Okay. Asāwuili zingkum khani ot tāsai ya? China iwui first otne. Kala chimang pampamnei, awui eina kateili masāluimane. Chimang sā awuili zingkum khani chi sāhailaga i Delhili shanghai. Iwui hipak paisāra kaji, iwui ningli yaokada. Okay, okay. Da struggle sālala, da iwui haophokra jihaokada, Delhi vak shanghaine. Okay. Asāwuili zingkum khani sālaga nala na khalatta sāhaora kajiwui vang eina Delhi vak shanghaila na khalatta ya? Okay, okay, okay. Da, Na hi fashion designer akha sāda, Tangkhul Naganao yaron akha sāda, hina okthuipaida leila? Aruiva hina 2018 wui eina haophokta arui rāshungda, iwui own label hila semkahaina. So, so far hina da. Mai haophokli tarākha struggle sārai. Kathālala aruiva hina i ringlaga okthuida khalei. Okay, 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 okay. As, chemthānai. Laga akhapana, na hi kachikathā client meimei samphangla? Client hi, iwui hi ayur peida hāng leida hāngpai. Chipava i hi ot akhamang kasā maningmada, accessories vang, accessories vak, jiakhava, okay, bag kathā, holster kathā, or pouch kathā, or leather jacket, or other trouser, shirts, other almost all kinds, other wearable wuila. Other wedding gown. Wedding gown, yeah? Wedding gown la sāhaokada, other season athishurda, other client ching ngateiteida, or atam athishurda client ching ngateiteida, okay, kharā samphang. Okay, okay, okay. Varena, Varewui lukhamashan mangaina chili. Chipava, Varena lumshanaikada, ina shānkhui kajipava, atam kachida, khavāt tharanli, da, Varena chomira, chorāmishona, da ina shānkhui. Okay. Nana main sāda specialize kasā hi leather wui apongli specialize sāka, maningakha variety katongli specialize sākhala nawui hi? Aruiva ina hāngsa jiakhava, leather li da hāngpai, leather wui pongli. Kha leather mang maningmana, chonsāwuila, yes, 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 specialize sāi, and wedding gown kathāwuila, shanaowuila. Chi katongkha sāpampamma. Okay. Laga nawui client bing hi ishi Tangkhulnao chungda marākhala? Tangkhulnaola kachungkha lei. Okay. Tangkhulnao, Nagalandnao, or tribals kateiwui einala, or Mayangnao. Kala ayarwui einala rāpampamma. Ayarwui eina jiakha India makhaningwui, India ayarwui makhaningwui einala. US, okay, kathāwui einala lei. Okay. Sonao kahina Dubai kathāwui einala, or Hong Kong vākahai. US kathāwui, Dubai kala Hong Kong kathāwui mina order kasā chi kachikathā mamei sākhala? Main sāda, accessories, like, okay, holster. Okay. Holster, bikers kathāwui, or phone pouch, okay, phone holster, holster kathā, chithā china create sālaga da, athum chi ningchānglāka. Okay. Wedding gowns wui hiva ishi Tangkhulnaona chungmeika, maningakha khangatei tribe na chungmei kathākhala? No, aruiruiva wedding gown hi kachungchāva Tangkhulnaona. Okay. Nagaland vākahai lei, leipampamma. Kha kachungchā hi Tangkhulnaona. Wedding gown wuiva. Okay. Kha rārāda khalei atam hili nawui business hi kathāda mei expand sāra, set up sāra kaji maleida leikhala? Leida lei kajipava, arui hi mei kachungchā matheileipai ili, i khalattala marketing pāksā masāmana. Kajipava, arui hi iwui kasāng kharei, iwui hi pāngthemwui ot kachungchāna. Laga client hi specific sālāka kajipava, pre-order, maningakha customize order mang khui. Chieina iwui collection hi aruiva masemda rāranga. Okay. Chieina kachungchā ina semda khalei hi, ina create kasā hi, customer bingwui, client bingwui eina, athumna ningchānga, or hi chi athishurda ina create sāmilaga, or semmilaga, designing sāmilaga, kachungchā kasā sārmana customize. So, okay, aruiruiva collection masemranga, kachi semkhavai ila da ngarānda lei. Kala sip aruiva, thāda underground designer na ya, akhurli pamda khaleina, ara chiwui eina shokpai ila sakchangda, okay, ngarānda, okay, lei chi. Laga nawui clients bing hiva, thāda nawui theikhamasuibing, ngasotnaobingna introduce sākhami chieina kachungchā rāda khalei sāla? Arui hiva chiwui einala tarākha rāpampamma. Okay. Ngasotnaowui through, laga athumwui through eina da rāpampamngaironda. Kala kachungchā hi Instagram einala rāpampamma. Oh, Instagram eina ya? Chili, okay, athumna chat sārālaga or ningchāng athishurda da. Okay. Client chat. Laga Instagram li nana upload kasā chieina athumna khi kasālaga chat sārālaga chieina order kakhuimada lei ya? Mashunga, kachungchā. Okay, okay, laga, okay, ngasotnaowui through eina hāngpai. Kachungchā chieina rāi da hāngpai. Aruirui client bingna, or customers bingna demand sāda khalei hina satisfied masāmira da leikhala? Aruiruiva satisfied sāmira da hāngpai. Chiva va, ina sāmikahai athum ringphālāka. Kala mai, pung akhali da zatra kahai chiliva da, satisfied makasāla zangsālapai, or khalei leipampai. Chiva va ithum as a designer, ada ithum sāda kahai katonga hi perfect maningmana, marakli, horzakda napkhuilaga semlagala mungkadala leipampai. Chiva va ithum mi size athishurda or athumwui, or kaphaning chi exact makathei. Or chiwui create masākharar, ada chikathāla leipampai. Okay, so, okay. Marak client, few clients ada chikathāva khaleiva leipamhaira. Katonga ada perfect ka, like, oh, ada ningchāngva satisfy sāchaowa kajiva maningmana. Kha majority, okay, so far, they are happy. Laga athumna order rākasā hi, hithāda semmilu da rough idea athumna mika maningakha thāda athumna, ai ili hi semmilu jiakha nawui ningchut eina nawui creativity eina sāmihaoga kathākhala? Specific client ngavai, kaikhava hithāda ningchānga, kaji chi. Okay. Kha kaikhava, oh, hi mong eina, chi athishurda inala da suggest la sā, or ada awui ningkachāng chila thei, chi athishurda ada create sāmi, design la sāmi. China ada client wui ada athishurda ada khila sāmi. Kaikhava, oh, iva hi horzakda ningchānga, jiakha chi athishurda sāmi. Or nawui, kaikhava client na, nana create sāmilu, nana design sāmilu, kha hi mong eina, kaji ada reference nao teomeikha chi athishurda, inala design sāmihao or create sāmihao. Thākha, aruiva rārāda khalei hili na business expand sāra da leihaola? Hi khiwui style eina kathāda sāngaida leikhala, kateokha nawui plan mahāngchitheipaira khala? Ada plan or idea chili, chiva create ada, ningli ada create sāmamanda lei. Kha achikum hi main sāda iwui collection semtāra kaji hi target sāda lei. Okay. Laga chiwui collection semtālaga, ithumli as a fashion designer, ithumli show, fashion show kasā hi darkar sālāka. Chiva va market li fashion show khila masārarkhava mina recognize chakha masārarmana. Ina kayākha themsālala kha show khila fashion show li ina exhibit sāshap kahai tharan or compete sākahai tharanli, okay, mibingna khayākhamei or aming, ithum hi fashion designer bing or brand hi, amingli tarākha leiyo. Amingli ya? Chieina ithumwui aming create hi sākakhui darkar sālāka, kala fashion show kasā hi darkar sālāka. Okay. Chieina chi sākhavai va. Thākha nala fashion show hi vāzangkhavai sāda leila? Chi. Kachikathā brand meili or kachikathā companies or khikha meili contact sāda leikhala? Chikathāva contact va masāmana, kha main sāda, arui Indian wui biggest fashion show chi leiya. FTCI eina Lakme Fashion Week wui ada chili ina target sāda lei. Okay. Da. Okay, hi kathā sāni khala appropriate sāni kha, chikathā chili vāzangkhavaiwui chi criteria khi meimei darkar sā, nana apply sāka, nana approach sāka, maningakha athumna nawui otli yanglaga approach sāka, kathāda mei sākhala? Hiwui criteria hi ngavā pampammei. Kajiva every year, the season khani. Season khani summer eina winter da lei. Da chiwui chili, fashion designer tamkhuihai tharanli at least, minimum 2 years or 3 years, designer kateibingli ot sāra or nawui label set up sāphungra kaji, okay, chi ngavāya. Okay. Chiwui thili, selection ngavā pampammei. Okay. First round, second round, then, okay, chili screen sāpampam fe. So, chiva va every year, designer hi kapai maningla graduate sāpam, designer kapai maningla shokda lei. Chieina selection chi khila sāpampammei chiva va. Athumna katonga khuipai maningda, atam slot, 5 days, 6 days ada, leihaokada, specific sālāk eina selective sālāk eina sālaga, best chi selection sālaga chi, okay, show sāni. So, not easy, ada pailāk haila maningne. Kha chi kasā chila, at least few months va da prepare sāphungra. pava selection sākahai tharanli garment construction chi rāpamluira, chieina garment construction wui, firstly athum hi sketch kathā eina khila submit sāserva. Oh. Chiwui thili sketch submit sālaga chili select sālagala kathei screen out leilui. Next round selection sketch sāli khuisālala garment construction li khuishok kahai ngai. Chiva va ithum selection sketch kathā chi khuisālala, firstly khila illustration thāwui chi khuisālala, next round chi clear makasā kachi kachungkha lei. Chiva va main sāda ithumli sketch na maningmana. Kha ithumwui garment construction hi mathā, khamathā, mamathā, or chālaga machā chi athum thāi check sālaga chi athishurda select sāna. Okay. So, kali kathāda nana chili vāzanghailaga select sāi jihaolu jila. Chiwui modelers bing chi, modeling sāki kajibing chi, nawui ming sālaga company ashina miga kathāda sākhala jiya? Chiva dress va nawui phalungda lam maningmala, dress katonga nana khoplaga khi sāphung jina. Ma. Chiva companies na provide sāva. Organizer na chi provide sāva models bing chiva. Modelers bing ya? Fees li zangserva. Okay. Makeup wui, chieina models bingwui fees li zangserva chi athumna provide. Fees hi nathumna khamiga? Ithumna fees tarākha zangai jila. Kayākha zang structure chi, arava minimum ada 2 lakhs, 3 lakhs thā leira. Ada chila category ngavai. Okay. Chiwui fees structure ngavai. Chiva va. Oh, chili participate sākhavai fees hi nana miki kaji ya? Ina miluira chi. Oh. Selection sākahaiwui thili. Okay. So, chili chiva va fees chi stall wuila zanghaora arama. Chieina models bingwui, or makeup bingwui, makeup artist bingwui, or hairstylist bingwui, katonga chi zangserhaina chi. Okay. Iwui vang eina khuirāsa jiakhava, ada khuirāpai akha khani, kha chi arama khuikharā tharanli makeup kathāwui chi athum sāmipamra, kha chiwui extra charge ina shāmipamra. Okay. Chithā. Kali kathāda na chili vāzanglaga nali selection sāhailaga na ashama chili perform sāhaolu jila. Kachikathāwui prize leila? Prize va maleimana. Chiva va, hiva advertisement kathāna. Chiva va platform khamina ithumli. Platform khami yang? Market li platform khamina. Chiva va, okay, ithumna show chi mathāda sākahai tharanli buyers bing chili kharāserna. Or thākha chi stylist bingna, or khila companies bingna, or any chili ada rālaga, oh, awui garment construction chi or design chi, oh, chāda lei chi athishurda. Okay. Chili approach tarākha rāsai. Then so market li advertise sākhami sāna. Platform khami. Na hi fashion designer akha sāda, nawui thāda social life li yang, kharing kharakwui, hili kathākhala kateokha hāngmiyangra? Kharing kharak hi kathāda hāngsi khala yang. Aruiva social life liva, i pāksāda zatnava machimana. Chiva va ina chi matheina chieina kharing kharakpa hili kha hāngmilu chi. Nana mavāngai kajiakha, nawui otpampa hina atam consuming sāna haida makhavākhala kaji ngahānngai chieina kahāng sāna. Ai. Ada kasāng kharei social life hi chākha maleimana da hāngpai, chiva va. Kasāng kharei, aruiva, otli, chiva va ithum hi aruiva self-employed kathāna. Chiva va business pura set up masārang jina. Chieina ot katonga kachungkha chi hi i zanglaga sāna. Chieina, ada social life miki hi saklāka. Chieina ada mai program khalei tharanli ithum social life hi khalei hi darkar sālāka. Kha va social life or ada yaruili kazang tharan minla theimi pampamma. Chieina chiva kazat phai. Kha ada ila mai kashap eina tangda ada or ada function kathā lei or khi kathā lei kha va ada chikathāliva attend sākhavai sāi. Chiva va ithum hi ot mang sāpammeilaga chikathāli mazatli kha khaila mathei pampam. So chieina ada chi ngaironda zatlei. Aruiruina mi kayākha haida leikhala nawui ot sāi hi? Aruiva ishi matina ot sāphokhaira ishi. Oh, nashi matina ot sāphokhai ya? Iwui mayangnao akha hai, chieina ishi cousin khani. Arui tam mamanlaga da. Okay. Iwui ot sāphokhaira. Okay, okay. Kha na nawui business expand kasā hi, ajikum sāki jiakha, next year sāki jiakha, maningakha next month sāki jiakha, kathāda leikhala? Months va mahāngmara, but this year da. Okay. Chi hotnada lei, da. Varena da atam chālāk eina khuirāmi kya da. Thākha nala room akha vākhuilaga thāda nawui thāda company aming jihaosa yo. Ha? Chikathā chi katonga khikha sāhailaga sākhavai sāda khaleina ya? Ma, khikhala i separate workstations ada ya? Or setup sākhavai sāda lei. Okay. Achungli. Okay, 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 china main ne, ya. Na shokrada khaleiya Tangkhul Naga youngsters bingli, i fashion designing hi tamngai jishi nawui suggestion na kathāda hāngmingai khala? Oi, khikhala ithum youngster bing hi, or naoshinaobing, shokrada khaleibing hi, kachungkha ina kasai khangashan tharan, ngashan khavā tharan, tamngaiserda lei. Or interest kakāla kachungkha lei pampamda lei. Khava, ithumwui background jihaolei. Ithumwui ava avābing hi kachungkha chotrāsera. Kha naongarābingna tamngaisālala mathākharar. Chipava, oi, tamkhalei runu, achichāna sākhangai chiliva kasāna phāmei. Atam zanglala. Kajipava, iva support sālāka kha, matailāk eina hāngngai panava, chotra. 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 Chipava, finance hi strong kha sāphungra. Finance li kachungkha ungthiserra. Okay. Tamngai lei ya. Chipava, naoshinaobing tarākha tam, ishi Tangkhulnao tamkhuihaila tarākha lei pampamhaira. Kathālala tamkhuihai tharanli, ithum hi kathā designing, designer wui ot vākasā tharanli, peila teolāka haophokli. Chieina saklāka, kachotla chotpammei. Kha ithumna mathāda tamkhuilaga, fashion designing chi mathāda course mathāda tamkhui chi tamkhuilaga, experiment vākhuilaga, atam naoda achichāwui own label leila, leisāngai. Kha experiment chi darkar sānei, mathāda. Mathāda vātamkhuisāngai, kala experiment chi leisāngai. Chithākha, thāda, nana point akha mingaida khalei panava, fashion designers bing hi haokaphokli struggle sāi kajinava. Finance, iwui vang eina hāngsa financial, thāda struggle lei kajina ya, thāda mirin maringphāna kajibing hi ya. Laga vāzang thatharli pay scale la thāda teowa kajinava. Ma, chiva teolāk. Okay, okay, okay. O teolāk. Kadei. Daung na fashion designer akha kasā hi nawui shimkhurwui support va kathākhala? Khareliva chiyākha mamimana da hāngngai. Chipava ina fashion designer sāra da kahāng tharanli financially khavāt haoda support masārarmada, chiyākha, da chi tamkhuilaga na okthuipairala kaji chi question leihaowa. Chipava ithumwui parents bing hi, ava avābingwui ningchuk chaorlei. Government job sāra. Government job sāphalungra. Sāphalungra kaji chi. Thākha secure sāra, o ringpaira kaji chi. Leihaokada government job sāngasakra kaji chi leisai. Kha iva manuichāngwui eina government job hiva maningsangmana, chieina ara kha tamkhuihai tharanli ina struggle sāra chitheilaga shimkhurva mathāda support sāi. Okay, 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 okay. Nana fashion designer akha sāda Tangkhulnaobingna, yaruibingna, thāda athumwui yangkharali or khikhali nathum, thāda athumwui treatment hi kahāngngaira thāda nawui experience. Mibingwui expectation jihaoralei ya. Nathumli thāda khamachuk khikha kasā. Thāda aruihon kateokha mibingna theimamānhaida fashion designer na chi theihaokada ithumli yangkhara tharanli mai regards kachungkha thāda haklāk eina khuida shānkhuinava, or yangkaida khui shānkhui. Kala expectation hi marnālui jidala. Expectation marnā ji ya? Expectation hi marnā jidala. Ithumwui struggle va chi mathei jila. Kha expectation va chi teokha marnāda thei thākhava. Okay, okay. Ithumwui kharing kharak or ina struggle kathā sāleikhala kaji va chi matheimada. Thāda fashion designer sāhaira jida. Ava pheisā leida leiphungra. Ava pheisā leida leiphungra. Sāpaira kaji maong eina. Chieina chiva da. Ya. Kha mikumowui thāda yangkharaliva khangachā kachungkha sāphungra da shākhui. Okay. Nawui client li thāda funny sālāk kahai experience maleilākla, chithāla leikha kahānglu se. Thāda mathālāk kahai client, thāda mangangailāk kahai, mamangangai kaji, thāda nawui ningchutli machuklaga thāda maleimala thāda akha ya. Chikathā chi khalei thāda experience. Funny sālāk haida chikathāva chakha maleimeida da chāngkhui kha, client bing hi kachungkha ngatei ngateida rāokida. Achichāwui otsak or khangatei ningkachāng athishurda chichat vāra da pam pam mai. So, thāda very, thāda excite sālāka sāpava. Okay, then, okay. Customer athishurda ngateiteida deal va sāpam pam mai. Okay, okay. So, thāda ringphai chili thāda. Delhi li jiakha Palika Bazaar. Palika Bazaar malāk hairala? Akshi vāhai thai. Akshi vāhai ya. Kasāng haira ji. Maningakha ithumna Imphal li or Ukhrul li otlo zat thāda. Hi aman kayākhala jiakha lupā 200, 100 mihaokida chikathāwui client marākhala jina. Thāda kachungkha client bing hi, amanva kha ngasānna. Chipava, athumwui expectation hi, aruiva market li khayor eina customize kasāwui value makathei tarākha leihaowa. Okay. Chipava, market li product chi, brand company chi product akha chi 100 lang or 1000 semkatā same quality khila chi, chiwui quality eina compare pricing chi khila kasāwui expectation chi. Chipava athumwui customize wui value hi kachungkha matheimana. Kha arui client kaikhava katheibingva, thāda bak sāmang ngasān. Okay, khangasan lam, okay. Client kachungkha lei. Thāda ina kapo chi, athumna phaptāda, hi poranda kapona da. Thāda ning pamam. Kala, okay, okay. Thāda ot chi sāmihai tharanli athumwui expectation li lāngda sākhami thāda. Sākhami vang athum kaikhava kachungkha ringphai. Okay. Nana ot kasā thāda wedding gown la khophaira, chonsāwuila khophaira, leather wuila singpapamhaira ya. Nana hili kachipa sāngaimei tuikhala ot hili katonga ngachai hili? Aruiruiva kachungkha hi leather ot sāhaida, leather ot sāngaimei pamai. Oh. Chipava kasāngkhare leather ot sāpam pamai. Leather wui products hi, thāda ithumna chachat create sāpai jila. Okay. Thāda yang varieties chachat eina thāda shichinpaihaokida. Thāda leather wui shichin hi ringphālāk kida shānkhuida lei. Kala chipava ithum hi leather just chonsā semang arui ina crafting thāla add sāhaira. So crafting thā sā chi thāda ithumwui artwork thā zanglaga or painting zanglaga thāda chachat eina thāda yaruibingwui or customer client bingwui ningkachāng chi sākhami chi. Khaikhangai sākhami chi. Chi leather eina sāpai leisena thāda chi interest kalāka. Hili Tangkhul na fashion designer akha sāda Tangkhulnaobingwui jihaosa yo, or ithum Naganaobingwui ya, katomwui sharuk hi kathākhala? So far, Tangkhulnaobing katomlāka da hāngngai. Thāda kachungkha friend circle or thāda katheibingna thāda yang, or ngasotnao thāda kathei tharanli thāda athumva support sānai da shānkhuina. Okay, okay, okay. Support sānai. Just khamor maina kasā maningla thāda ot thā khuimi or khila order sāda, thāda yang, thāda support tarākha sāi. Ngasotnaobing kachungkha shi. Ina theikakhui thākha na hi busy sālāka jidala. Thāda na khalattanala sā, athumlila nana hāngchithei, order la, kala nawui hi apāngwui kachungkha zanghaomo. Ma, pāngthem. Chieina pāngthemwui kachungkha zanghaida, na mazangla masākapai ngavā kaji thāda theiwo. Ma, kachungkha sāi. Kachikathā atamli ngalā huikhala? As. Ngalā kahui hi, aruihon atam samphangda leimana. Thākha leishi maleirang jina ya? Arui leishi malei lei. Maleimala, kachāknaova leihaida. Thāda yangda lei, yangra. Khi zingkum atamli katharan hi ngalā huingaida khalei, shimpatngaida khaleila? Thāda machuk mamanda lei, kha zingkum va, zingkum va hilāk hilāk kaji maleiranga kha. Ishi Tangkhulnaoli yangda leika, ayarwui mili yangda leika, o maningakha Naga khangateili yangda lei kathākhala? Nawui ningrin hi Tangkhulnaoli ungshungngaika? I hi thāda kateilila, khareliva thāda kateilila yangngai, or Tangkhullila da yang. Kha aruiva kasai kha machuk yanglaga, Tangkhulnao khuikhavai sāda lei. Okay, je, Tangkhulnao yaruibing. Khuilākra da lei lei. Kasaina machuklaga hi Tangkhulnao khuilākra da lei da lei ko, chieina ishi ngalābing. Sāpaikha, mathāda yanglaga mark sāhailu kaji chi iya thāda hāngngaiya. Chieina nana thāda ishi Tangkhulwui otsakli jihaorali yang, ningchāngmeithui kaji, mathāmeithui kaji, ningyāngungmeithui kaji leikha akha khani hāngmilu jo. Tangkhulwui hāngsa jiakhava khamathā kachungkha theiya. The qualities. Ithum Tangkhul miyur hi Varena sokhami yurlākna da shānkhui jipava. Ithum hi talented sālāk kahai miyur jat akhana da shānkhui. Thāda politics vak ranu, katam kashili ranu, or pāngthemli ranu, or laa sakrinli ranu, chieina chikathā chili tamkhui shikhui thilāk kahaiya yur jat akhana da shānkhui. Chi quality sāda. Okay, okay. Shikhui thilāk kaji yang, shikhui thilāk tamkhui thilāk kaji yang. Thāda, okay, jipava okathui or India hili thāda akhalila, khaklila, kateolila ngashung kashap. Thāda tamkhui thilāk eina, shi thilāk eina ngashung kashapa yurna. Okay. Okay. Da shānkhui. Laga akhapana thāda, as hiwui area li ishiwui miyur hi improve sāsi jiakha phāra chang jiakha, mayāngaina kaji, mamayāngaina kaji maleikhala, chila leikha akha khani hāngmilu se. Thāda lei pampamma or kateibingla hāngserra kha ina kasai kha shānkhui tharanli. Thāda chakshi jirile, or thāda chakshi dala makhuingaimana khava, thāda improve sāngasakngai. Yes. Ya, main sāda ithum khanuithotbingli chaorale. Ithum hi yang Vareli khangachee yurna kha, ithum hi wuklung hi thāda tharna jila, or thāda acham phāna kaji. Acham phāna kaji. Acham phāna kaji, vaishi theina kaji. Vaishi theina kaji. Khayak theina kaji. Chieina ithum hi thāda ayar kashok tharanli, or mayangnao or kateili hila compare sākha ithum hi ot vāsāsa jiakha ot ithum hi mayangnao thāda smart masāra. Vaishi theina, khayak theina. Vaishi theina hao, khayak theina hao. Kaji chi leina o. Chieina chikathā chi overcome i khalattala mai, thāda ithumla yaruili thāda face masāramna pāksāda. Ila thāda teokha thāda yaruiwui eina. Hila sākazār chi ngavai, chieina chikathā chi overcome. Ithumwui khayak kazār, vaishi kazār hi ot main sāda, otli hānghaosa. Ithum katonga akha maleimana, smart sāki kajina ithum hi. Chipava ithum generations, aruihon generation chi one of the best generation da hāngngai, chipava. Ot tongkha provide sāda khaleina, ot sākhangai chila sāpaida khaleina. So, ithum teokha smart sāmeilaga, thāda, thāda vaishi kathei, khayak kathei chi ngavāthaolu, smart sāmeida zatlu, chila miwui ramli pamakha, miwui ramli ot vāsā, khikha kasā hi ithum smart sāmeida zatsa jida lei yang. Chi hāngngai. Os, mathālei nawui point hi yang. Laga akhapana, fashion designer tamra jihaiakha, khi qualities meimei darkar sākhala? Thāda shokrada khalei, matailāk eina hi shokrada khalei khanuithotbingwui vangna. Yang? Quality or criteria. Oh, or quality, criteria, or character, qualities jiakha, or qualities thāda. At least thāda lairik tamlaga, at least 12 tamkakhui darkar sāi. Institute li hāngsa jiakhava, kaikhava matheimana kha minimum 12 pass chiva certificate va poi. Chieina class 12 tamkakhui darkar sālaga, sketch kathā, drawing li thāda kathem chi darkar sāi, kala sketch kala drawing kathem, yang? Chi, okay, darkar sāi, laga ithum hi mikyanlila kachungkha lei. Mikyan. Mikyan khamathā. Or ningchuk khamathā. Chipava ithum arama fashion design, thāda achichāwui mikyan, mikyanna, or creativity thā chiva, achichāna experiment sākahai tharan thāda, chiva rāpampamai. Yes. Kha thāda, ithum hi or idea chi teokha leihai tharanli, or color hi thā shichin kha mathārala de, or ningchuk kha de ya, or chikathā chi thāda darkar sāi de na. Creativity la darkar sāi ya? Creative sālāk kaji. Thāda talent kasā. Thāda mi, thāda, o, dress thāda semshok kha phārala de, or thāda ningchuk khamathā chila lei. Or creativity. Ngachang kashibing hi masāpaira khala? Pingai shonshon chibing hi. As, chiva sāhaora. Ngachang kashi hiva masāpaimara. Chiva va, okay, ithum lots of hard work, experiment. Kachungkha darkar sai. Just tamkhuira da institute li tamkhuikahai china fashion designer na tampampai. Okay. A tamkhuikahai thili lots of experiment chi darkar sai. Chi garment construction. Da sketching na mang china khikha mashim, ithum garment construct sākhila kasem chi. Chiva va sketching naoli sālala aram construction li kathā sāra khala chi makathei chungkha lei. Okay. Chieina chi ada experiment kachungkha darkar, ada ngachang kaphungra, ngachang makahava. Ngachang makahava ot maleimana ya? Ngai chiva ada tamkhuila da shimān thiwam. Laga, akha pana important sālāk eina ina hāngkhangai pana va, kateokha khamang kazābing. Hi kathākhala hi profession li chunakha machunakhala. Kaja ara ina hi ngahānda khalei pana va, atam hi ina nawuili marak marakli kathei hi concentration hi mataina sālaga ot sā jila. Eina kateokha kikpannakha, ot kasā kathā khi kathā hi kathākhala jina va, ina thāda. As, khamang kazābing hi kateokha chothaolapai. Okay. Chiva va, maliplaga ot masāyangla kajida, ot masāpaimara. Maliplaga ot masāpaimara ya? Masāpaimara chiva va. Lots of concentration hada ya. Chi darkar sai chiva va. Aram yonnai kha. Ngai khayonna tarākha yonpamma, khikhala kachot mamang zālala kha. Ithumwui mangzā, khikhala sākha va. Ithumwui main sāda health, physical health hi darkar sālāka. Phasā mamathākha ot longkha masāpaimana. Yes, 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 phasā hi khamathā darkar sai. Okay, okay. Chieina, okay, china main khamathaina. Chieina, yeah. Okay, shai okay. Sā khamang kazā chila. Matter sālākta lei ya? Matter sālāk. Okay, okay, okay. Ot katongkhali nei chiva, just not only fashion design. Yes, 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 yes. Chieina da chiva va. Arui ina nali ngahānda khalei va, nawui hi apāng, pāngthemwui otla kachungkha zanghaomo, khikha sāhaomo ya? Mai mashung. Ai mangzāhailaga ot sāva, ot chākha mashokmara. Okay. Ot chākha mashokmara ya. Da hiwui line li shanaobing rāki jiakha kathākhala shanaobing? Nawui line li. Oi, shanaobing khi sāda. Athum fashion designer shanaobing kachungkha leilaga. Khikhala just fashion designing jida just khoplaga khikhala sāla pamshonra kaji maningla. Chang da aruiva ina haophok haoda ina design sā, ina pattern kak, ina chonsā chi khi or fabric chi or materials chi ina source sāla kachungcha ina sāsārai da, A to Z kachungcha ina sāsārai da chi process chi theisāra jila. Kha as a fashion designer chang va, ithum designing nao sāmi or khikhala sāmila katamki chi. Kha chi, ithumna business, real business hada ya. Pheisā leikahai tharanli sāpaisāra. Bai va, master hai or designer kateila hire sālaga, athumna khikhala ot chi ngarut yangmisāra laga khikhala sāpai. Okay. Kha ithum fashion designer, as a fashion designer, your own label leiki jiakha business hi, designing va vast sālāka industry hi ya. Chieina chi management sākhavai or marketing kathāwui sākhavai, ada vast sālāka. Na thangkhali yang ot kasā hi pung kayākha eina kayākha tu haophokla? Kathāda nawui thāda aruihonwui ot sāda khalei struggle sāda khaleili kha hāngmilu jo. Pung kayākhali ot sāphok, kayākhali ngasām, marakhali order manangmada hithāda chithāwui khararchanla kha hāngnā jo. Khikhala arui normal iwui schedule va 11 to 8 na. Okay. Kha chili kasāngkharei iva 11 to 10 thāva vāwui. Okay. Ot sā chang, chiwui order wui athishurda kaikhava nangmikhavai leiakhava, huilāk eina ro da, kupsang, akhama thā makupsangrarmara jiakha huilāk eina da, nyatingla sākhavā. Chi athishurda da, ot chi sāvā. Okay. Marakhaliva hapta shuti makhuilāk kaji langvai. Hapta shuti makhuilākla ya? Kachāng season atamli ya? Season, kachāng. Chi namang sāpam ka nawui ot kasābing chilila? Iwui ot sābing chilila. Zangnarlaga ya? Kha iwui ot sābing chungchāva, kasāngkhareiva 11 to 8 chimna. Okay, kha 11 to 8, week off ya? Kathā chi marakhali mavāla, maleila direct. Kachāng akha sāvā kahaiwui. Okay. Week off mangavāmila ya? Okay, okay, okay. Nana Tangkhul khanuithot shokrada khaleibing. Oh, kala fashion designing li zangngaida khaleibingli ya, hāngchiphun ngai leisārala, hāngkhangai. Chipa chi leikha hānglu cho. Ngasotnaobing or khanuithot shokrāda khaleibing, designing tamngaida khaleibing kachungkha leileilapai. Chieina nathumna sākhangai chili kasā chi darkar sai, kasā chi pai, kajipava, achichā khalattana i hi sāra kaji theikha saklala, or atam zanglala, sāshapai, kala khāngshapai. Kha ningchuk mathāda makhalei tharanli, sāngairasi, masāngairasi kaji hi saklāka. Chieina reason leilaga, i hi sāra da khaleibing chi, china phāmeithui, kajipava. Mai, ina finance li khila paisai, paisai jipava. Ithum mibing hi kachungkha finance li struggle sālāka. Hithāda ya, chotngarok sāra. Chieina mai tamkhuira jiakhava, da just matheina tamkhuilu. Course matheina paikhuilaga, tamkhuihai chimang eina matangla, designer bingli matheina experience leikhuilaga, sāvālaga, naoda shora jilala, achichāwui own label leira jilala, leikhuilu. Kha chili lots of hard work required. Laga patience khalei darkar sai, da try sā kaji darkar sai, chieina phasā khamathā, matailāk eina phasā khamathā, ya, chi darkar sālāka. Laga kashap eina tangda mamang mazāphungki jin ya? Chi control mazā sāda. Okay. Chipava, ithum hi ot akha sāsa jiakhava, khamang kazā chiva control sāphunga. Saklāka. Okay, okay, okay. As, adao, ningshinaira nana ina kahāngli thāda mathān thuchupa eina rāmilaga, arui ini rāda khalei hi, iwui pamkhavai eina kilometer 50 shikha rāda khalei kasāna hili yaothuirālaga thāda. Chieina Kyanghanwui awon hili rākapsa da thāda kharā kasāna, kha hili rā chieina masila kateokha zathao, chieina akhonnao hila maringphāna lapai. Kathā sālala ningyāng lāk eina nganāmilu. Kala aja Daowungna sāda khalei hi i kachangkhat appreciate sāi. Arui ina sangda khalei hila ana ili semkhamina hi. Ina ngavaida khaleibing, ina phungda khaleibing hi ana sākhami kasāna. Chieina nathumnala ningchāngakha ava Insta la singa, awui YouTube la channel la leidana ya. YouTube lei. YouTube maleirangla? Oh, yeah, YouTube leihaira da jina. Chieina Insta li thāda follow sāmilu, kala awui ot hilila ithum support sāmisa. Tangkhulnaowui ngachaili, fashion designer wui ngachaili phao eina zatda khalei. Awui client hi mayangnaola kachungkha leidalei, athang ana kahāng thāla ayarwuila kachungkha leidalei. Chieina hili ithum Tangkhulnao akha sāda, thāda katommi khangarok hi darkar sālākda leiya da ina machuk shānkhuiya. Kala khanuithot kaikhana fashion designing wui matang hili, maram hili chungmeida theikhuikhangai, ngahānkhangai leiakha, Awung hi always welcome sāda lei. Iva ali ngayatingna phone sā jina, pick up sālāk jina a hi. Thāda anytime khikhali, hithāsa, chithāsa, mayāshon khikha sā jina. Chieina aja nana hithāda rākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Nawui plan leida khalei, nana set up sāra kaji chi, mathāmeida ungshungranu, mangā vāmeiranu kaji chi hāngngaiya. Varena atam kachida somida, mangā khavā, kala yaruina nawui vang eina ringkaphā, kala nawui design nana semtāda khalei phuhonbing, wedding gowns bing, kala nawui thāda kachungkha sāda khaleibing chi, mina mahomeiranu, mahaimeiranu kaji chi iya thāda hāngngaiya. Phākhamei atamlila hikathā hi chungmeida samphanglaga khararchan sāsa kaji iya thāda hāngngaiya. Ningshinaira. Iniwui conversation hi mayāngaida leiakha like nao, thumbs up nao khanamilāklu kaji chi hāngngaiya. Nathumna like, thumbs up, kala subscribe sākhami hina iwui channel la grow sāmeiya kaji chi thāda hāngngai jina. Chieina Tangkhulnaobing zingrāda kha sāmiserlu kaji chi thāda wuklung eina ningtonglāk eina thāda yaruili request sāna. Ningshi ringphāira. Shaingai kai jina, ali na. Mashaingai kai khi pai. Feedback sākhami, idea nani sāji shaingai ro no.